Wahala don dey o. You know, you call wahala ó ti dé. Yul Edochie don finally confess. And riches at my disposal. And I have you, my queen. And together, we will shake the world. Ndị ala ga-ekweta na ọ na-eme. So, what about what about Raymond? Should I kill him? Eh? Hey, please. Please don't hurt him, Biko. Just spare him. Just let him go. Please don't kill him, Biko. Even though he hurt me by trying to take what belongs to me. Because of you, my queen, I will consider sparing him. No, please, I don't want you to consider it. I don't want you to, just promise me that you will not hurt him. Please. Wahala. Wahala dey o. First, let's change you into something different. Come with me. My people, the thing wey we dey hear, e different. E say the thing wey we dey hear, e different for wetin dey show right now. Because the information wey we dey hear is still different. Dem say who no go no know. Yo, yo, yo. E don finally dey reveal all the secret. Don dey confess. People no know how e dey start. Una know wetin dey call true life story. You bring your true life story to the movie. If dem dey confess, people no dey know. This one happen for so many people's eye. This one happen for native doctor place. Wetin dem say make dem go, make dem no do, na dem go do. No be only him one go there. Him and Jude Ekwensu na him go there. But dem say na him fire enter him body. Na him be the person wey start to dey confess. You dey hear? Na him start the confession, my people. I go tell una the way dem say the thing take happen. Dem no know the place before. Somebody na direct dem go there. As dem reach the place, dem carry our beautiful queen May matter put for ground. Na the same this property matter. The one wey dey surprise me be say, why Jude Ekwensu dey fight for May papa property? If this person no be Kpians Ekwensu, if she normal, she's not a Kpians, why she go dey fight for somebody else papa property? If this person no be Kpians, why you dey encourage Yo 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 to go native doctor place with May name? If you are free, if your hands are clean the way you claim, At the end of the day, na you dey push do the thing. The thing wey dem carry go now, e backfire. If una remember the day wey dem say dem go put something for May car, dem collect her things. I'm so sorry. Dem collect her things. You will not believe it. Dem collect her things. Dem see problem. Dem collect her things for there. So I dey call Omashi o. This is very bad. So na that May thing wey dem take, na dem carry come go native doctor place so. Na him no come work out so. You see life? Na him be the thing wey e come backfire now. As me and you dey talk so. Dem say who no go, no know. The advice wey I get for these two people, leave May alone. Now, it's not only that one. Dem say May collect the house wey dem for dey collect rent. I no even know. E collect am for Ato hand today. Yo, yo, yo. E take am for him hand today, earlier this morning. Na im make you see say dem run go this native doctor house wey this juju take backfire. With anger, na e take go. Now, dem say immediately wey dem start to dey do the thing, guess what happened? Immediately dem start the thing, the juju don backfire against them. E no work. You see life? Dem say body begin scratch am. E start to dey confess. Start to dey expose. Dem say the girlfriend, the ekwensu follow am, begin panic, come dey fear. Dey ask the man say wetin go happen to am. E dey expose all their secret. The man now come drive the people wey e come do work for there, so dem no go hear wetin Yo Yo dey talk. Yo Yo is clearly confessing, telling them how e dey involvement, how e take kpai pikin and all that. E just dey talk everything for there. See life? E dey beg. People no dey see wetin e dey beg. E dey beg the head to forgive am. But the man say e dey see am. And funny enough, e get wetin I hear. Dem say him brother follow am. But dem no come talk which of him brother follow am go there. Dem say him brother follow am go. But we no come know which one follow am go there. Him brother follow am go. E come dey confess, dey give that one say he go confess. Make e tell am, make e tell him papa, make him papa no vex. He go apologize. He go tell him papa everything wey he do, involvement for this kpai matter. He go tell am, make dem forgive am. Everything wey he do, make dem forgive am. Make e tell me, make e forgive am. Dem say he think say he go kpai o. Come begin dey confess, rushing, dey talk everything wey he know. Dem say juju ekwensu dey take hand dey cover him mouth. Ozugbo, ozugbo. No talk again. Quiet, quiet. For where? Dem say e dey talk. Juju ekwensu come go tell the man say, give am something, give am something, give am something, make e sleep. Dem say the man come quick rush, put something for him mouth, come calm am down. Dem for expose their self secret today. This guy hand no clear. E get wetin e do, his involvement e dey. E no clear. And e don dey confess small small. And e go confess finish. The confession wey I need is outside. The whole world go hear you. You go throw away cloth. You see that boy wey una kpai, una no go go scot free. Una no go go free. All of una wey get hand for the kpaing of that boy, you guys will never go free. Una go suffer. This one wey una dey see so, e just dey small. The main suffer torture will come. Una go dey use una mouth dey chop una vomit. Shebi you dey confess say you are involved. We know. We dey leave everything for the spirit to take control. The spirit always dey take control, they take in charge. So they are taking in charge, they are taking control. Na your son dey expose you, but you no know. Na him dey expose you, but you no know. My people, the confession don dey enter their body. The juju wey dem go do against me now, e don backfire against him. Una know say Jude Ekwensu get sense. The thing no dey catch am, but e dey catch actor. Nothing dey do her. I never hear recently say something do am concerning this matter. So so actor, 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 na this thing dey catch. Why? You know why? Because you dey push am put for front. Use your money. If they say shook hand, they go say you put am. Na him, na she dey control wetin dem go do, wetin dem no go do. Make una follow me share this video, abeg una. They are confessing by themselves again now. They are telling us involvement, wetin dem know for the matter. Abeg follow me share this video, love and like it. I'll see you guys on my next video. Thanks and God bless.